Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama nguLuvuyo, isename nguNgciki, ichomi zam nabantu abandithandayo bathi Vovo. Kwakhona abanye badla ngokuthi Vimesh, abanye bathi VO. Kudala ndawufumana amagama. Namhlanje siphethe iGrootman yalapha eBhayi. Siphethe umfundo Faku. Ithi into, you are going to be inspired. We are going to share izinto ezakukhuthaza. Groot. Yeah, Vovo. Ndalithanda elika VO. Ndiyayithanda le taste because sisemigidini sikula sigqibeza le session yemigidi so ingani iyajela kamanje. Because I think when I'm young, bakhona abantu bathi VO squared. Yeah. And then bekho abantu bathanda ngokuthi VO. Okay. Yeah, so gama lami laseKasi. Yeah, akhona amanye sandibiza ngolo hlobo nangoku. Okay. Yes. Kunjani Groot? No, kuhle man, it's always good to be home, yazi. Yeah. Nenkosikazi sathatha decision. We've been away for 13 years. Wow. So that makes 13 Decembers. What? Yeah. So we made a conscious decision yoba as long as abazali bethu besaphila thina will commit to uba nge-Christmas time sigoduke. Oh wow. Noba sayimixa ke siqale phana pha but we will always make time to come back home. Dikhe ndibe newari yenu ongayaziyo based in Gauteng. Yeah. Dikhe ndibe newari yenu into yoba ngabana Thixo kule mingcwabo kwezi zinto you don't budget for umngcwabo. You don't know about this month ukubani uzawa and kufumanisa uba ayiphepheki. Hey. And zinzima eza flights okanye driving or whatever. Yes, because reality is that not every time uzawukwazi ukuya because last year umzekelo kusole kudabawo besesiplane ukuba sizawuza emtshatweni kuphakathi enyakeni sizawuza emtshatweni of a friend of mine. So a week later we had to come back again because udabawo we had a close relationship kunye naye. So it tight. And ke ngula mtshato kaloku kukho outfit kukho trip and umtshato wazi prior uba uzayo so you're already budgeted so ne budget for your and ubuya uqomba ukhwela inhloko broke and you know like a normal person xa buya eBhayi buya uqonqothe everything. Yes. You know? So it's a challenge but sadly amaxesha amaninzi siyaphoswa zizinto ezidibanisa families singathi continue to be part of as abantu abatsha abane families ezikhulayo. You know, it's always a good thing abantwana bakho basoloko besaziwa ngabantwana be-siblings so that kungabikho la distance because bahlala kude babuye xa bebuya bangakwazi ujela kakuhle. So those are challenges we always face zoba into basibe kude in a price that we have to pay. But we always look at the brighter side because now icon isn't as positive. Doing your own thing away from home and just creating your own life. No, sure. Yeah, now, here is someone, Pukele mba, hey, man, Mr. Faku, Mr. Faku, hey, maza pepai, hey, zazi poni, sase pai, mna. Yeah. Uzalele pepai. So, mna ndizalelwe eZwide. So, kahle ndingwase eZwide. If you look at my age, nendlela ke iBhayi elidevelope ngayo. Bandingathi ndingwase eDwesi, umuntu omdala. Soze kaloku because iDwesi iqale around late 86, 87. So, ndizalelwe eZwide. So, ikhaya ngomnyaka ezwayo. Ngo-78. 78. So abakhoyi bayazi ba sasifunda. Yeah, so 78. So ekhaya ke ukhaya khulu sekhona so isekhona indlu yakulotata epha. Okay. Abazali bam andiyazi ke sasimane sizibuza ezi story bayenze kanjani. Kulotata ibamba ikona eVabaza xa usihla ngena nzika eMabopha. Okay. Siya towards iSoweto kwisitratto esiVabaza sifutshane. So ibamba ikona it's a big flat house. But opposite yona kwa number 2, kwa number 1 kusekhaya. So sizelwe ke just across the road from Glotata. Okay. I think only la khalezela ibalba you know what.
must convince time about must move to Edwesi because we're just too close to in-laws. So yeah, that's where I was born and raised up until about 9 years, I think. About 9 years when we moved to Edwesi. Okay. Inansika i-time and Olet bebechatile. Yes, yes. Sebechatile. In fact, because inyanga yethu ye-anniversaries, bona bebesithi bagqiba 49 years bechatile. Njengoba thina besigqiba on the 16th, 14 years sichatile. So besettle on it because while basi busy with imigidi, besina 2 imigidi ye family, very close family imigidi. So we're very involved. I mean, the thing at 13 up, dropping J bags right before the rest because I drove all night. But before the rest, and I went to visit the 2 boys. Fortunately, baby flatly one. So it was a very intimate sessions because they're close, too close. You see, omnye ngowelelam, omnye ngoka sister wam. So ngabantwana bethu. Okay. So yeah, it was hectic. But in the midst of that, we always find time to celebrate anniversary in Fro. Iwele ningamawela afanayo kakhulu okanye intombazana okanye ithini into are you identical like xa ubona bangabhuda abantu sendimane ndisothu abantu banendlela zabo abasibona ngazo kwakudala ke phofu andiboni mna basifana njani but wena xa usijongile ungabona hayi man because yena is slimmer than me. Okay. So I'm a bit broader. So I'm broader than him. Okay. So omnyumfane komnyumgidi uthi man before ndingagqiba ukubona ngoku but ngathi utheni sowuvele watyeba. So as funny but you can tell. Asingawo lamawele. I was always darker than him. He was always lighter in complexion. So wahluka bekufana even though into esifana ngayo kakhulu i sound of voice. Ifoni. Yeah. Ungathi xa ethetha nami ndithethe kwelinye side you can ngathi ngumuntu oyi-one othetha. I think that is one thing that is still left to join us. Naphosa mos ubhanqa amantombazana. Xa ningafani naphoso zayiyeka ihambe ke izihambele iyoziphumela ke leyo ubona ezabhola ziyekwayo ziyophuma out ziyophuma ku-out. Yeah, so yeah. But we are different in many ways as we are common in many ways. Yeah, njengabantu abazelwe kunye. Others khona ezinye siblings kwi-time and Olet. So nini zi-twins bakhona ba before so and after. emtshatweni we-Oledi there's only us. Okay. Oledi had umntana usisi wethu omdala. She's 10 years older than us. Okay. So that's us in the house. We're smaller. So nibathathu kumama. Sibathathu. Okay. Nxa sithi kumama does it mean by time yona? I-timer yona. Iqhuba before, during, after. Yonela nje yona kudubula i-double shots emtshatweni and that's it. You lie. Yeah. Hayi. Hey kuma sendilindele idrama. Ubona hayo time eqhubile, time yaqhuba. I suppose the time zange bengumuntu akho evidence uba ungumuntu wayesharp nasegege. Because we've always lived with the time and Oled. Wow. Even a anniversary. Yes. Zange bekho ne separation and all of those. They always bahlala wow, time yakho. Until I left and found my own place before I left. Bebesoloko behlala. Hey, Itama yakho ninomdla wayo man. Itama is a very interesting person, I'm telling you. Izitori zotata bethu zinedrama. Yeah, no. Itama yakho ipholile mos. Ungumuntu introvert kakhulu. Kama sometimes bamamazinyo because sometimes you need to just open up. Okay. But yena ungumuntu oba comfortable with limited number of people. Akathanda indawo enabantu abaninzi and all that. Uyoyiswa kuba even ifamily yakhe eyodabawo bayamazi ungumuntu onjalo.
yena kamba unegama wayebizwa ngayo sasilazi seseba ngayo kuthiwa ngoRoom. Room, hlala roomini. Yeah, because I eroomini athi uhlele apha yozimamela yedwa eroomini. And I think part of me, I do have that element. Okay. I find myself sometimes ndifana netime ngolo hlobo and enjoy ispace soba ndedwa a lot. But on the flip side, mna ke different in many ways because ndiyabathanda nabantu on the other side a lot. I-entertainment, ulonwabo, hosting abantu zizinto zami zezenzeke. So ndiyabathanda abantu to that extent, but yeah, everyone uyazicreatela man life in about choose uthini. Ndiyaphithizela mna. Yeah. Ithetha ifro yadikwa if iyanami somewhere. Thetha up. Ufika kudala apho siyakhona so ndathanda iringa ndathanda uba around abantu. Yeah, no. So phezu wathi bukwephi primary ne high school usame njani isikolo sakho? So ezwide i-already lingutishalakazi. Okay. Only retired now, obviously. So ebefundisa kwaZakhele kwisikolo kuthiwa iNkqubela pha. Okay. So umka kwethu ecrash bona le crash lapha ngase abona iJohnson Road apha ngasezinhlokweni. Okay. Xa unyuka usiya ngaseGareth. Yeah, ikhona le crash lapha. Sasifunda pha. Le Gareth School? Yeah. Okay. Yeah, just before ngifike eGareth khona icrash pha engathi ayicacanga. Sasifunda pha sebancinci. But then ungena esikolweni ke ngoku njengoba iNkqubela nje pha eSays. If uhamba yabona i-stadium kuthiwa yintona za stadium Wolfsin. Before ufike apha eBarren on the left bayithamsanqa letyiweyo ngoku ayisekho. But if you drive down a bit uzobona i-primary school wayitisha pha eOlate. But if you go opposite that, okay, about 100 meters yodibana neSays primary. Sasifunde Says because already litisha eNkqubela, so it was convenient for yena ukuthi akwazi usimanager. So basically phosa strato nansi thamsanqa iNkqubela iSays. Yes. Yeah. So sasifunde Says those few years until some mover to eDwesi. Okay. Ne? So ngo-87 sayofunda ke ngoku eMagxaki kokukho isikolo pha before kwakhiwe isiSwiseni kwakuthiwa siSpencer. Yeah, sasekhiwe ngezi temporary building material. Yeah, so sasifunde pha and then a year later sangena esiFuyiseni, but then a year later kwakhiwa iMafini eDwesi. Oh, hey niyambili primary. Yeah. Umntana kaTishara yafana umntana amfundisi yayiqalaza. So move because sasi shifta ngokwendawo yohlala. Sisukile ezwide ke ngoku completely sohlala eDwesi. Then ke ngoku neschooling sethu sahamba sifunde eMagxaki because wenkosikole eDwesi. Once sagqitywa kwakhiwa isikole eDwesi eMafini sayofunda khona I think ngo-89. Okay. So funda o3 primary yam ke then from there ndayotshe quiz. Okay. So iquiz Wela Baker's White. Wela Zwide Baker's White amajita. I think iquiz ngela xesha yayi regarded as isikolo esiyesifane nezi sikolo zabelungu because sasinetishara ezingabelungu kakhulu. So i-perception ukuthi sisikolo si-produce equality because siranwa ngabantu abamhlophe. So uprincipal wakhona enguMr Van der Merwe at the time. Wayelibhulu elimhlophe. Wayenjani uMr Van der Merwe? Ngamabhulu anendevu ezimhlophe bendikena ngibona le picture yakhe. Yeah, wayemhlophe all over and but he was a very soft person. Oh. Yeah, he was very soft. But in an Afrikaans tone. But it was very soft. Mfutshana. Umuntu detail ne? Ndingumuntu ozithanda i-detail yakwazi ucacisa wena ungayi-witness right umcacise yeah ndithi bekuthe ukuze kuthi noma xa umdescribe lo I think laa mntu sketch uthi jonga yabona nyusa nje apha kule chick yakhe. Yeah. You are very good to notice that because detail is what I do.
Yeah. emsebenzini wami. Oh. Yeah, because kwi-industry ye-automotive and pha ndiyafundisa. Oh, So it detail is what differentiates my work from anyone else. Oh wow. So yeah, so ndifunde Khwezi ke esikolo esihle esisane connection nayo even till today. Oh wow. You know, phone name I've got a WhatsApp group. Yeah, alumni endafakwa kuyo nam. Okay. Yabantu ababefunde eKhwezi. Abanye babefunde way before my time. Abanye bafunde emva kwami, but abantu all different types of abantu. Yeah. And abantu abane positive energy and contributions. Abanomdla obona esasikolo singayeki ukuproduce abantu abafana nabo. So I was very privileged to be undifaka kula group. Iyasipana le group. Hey, because is group enisikolo kwenza mention up. Eyathi ngathi yabangcwabi. Iyasipana, but I can also mention into ba ingathi asi-optimize singaspana better. Okay. We can improve the rate of impact esiyenzayo because abantu baphanga abantu aba seriously busy in life. I mean thetha ngo Dr. Ndletyana, I mean sasihamba kunye sayovula i-bank account eMidrand kunye no Professor Linda oyidean eForte. Wayefunda phana before my time. He's a bit older than me. Nomtheza Mtyopo is also a professor. Wayefunda pha, I think wayefunda a year ahead of me. So indimazi ke kakhulu ke yena because when I was doing my masters wayengabanye abantu babezi mentors when I was doing my dissertation. So because ndiyamazi and using that connection abantu basela hapha within my reach. Yeah, I hope group yami mamela. I'm telling you that group is rich. Abantu kanjongeni jazz. Judge Boqwana fonini osisa abakhulu kwi-law industry. Baphakla WhatsApp group. Yo, you cannot help but to give time. Sekacile kule yakho kuvele kubethe ijoke kule. Akho jokes. Yo ngayethu. Bethe jokes. Bethe ngememe uvuka ngayo. Because what we then did ngayo say break her group into committee. So abantu abazaba on operations kwizinto ezithile bazosebenza bajonge izinto singazenza. Babe on the side so that bangadisturb nabanye abantu on a regular. So it was an interesting group to be part of. It's something that I haven't. In fact, it resulted because one of the very interesting people naye wayefunde Khwezi umsasazi. Okay. Kumhlobo wenene. Kukhona inkqubo eyenziwa ngolezine emva ko-8 ithi inzululwazi nezemfundo. Okay. Usisi Sibongile invited me on that show last year around March. So she wanted me to explain James Sibongile. Yes. Oh, yes. So wayefuna explain electric vehicles, the market, the technology, nokuthi izikolo zingalungisa njani to prepare for the new coming technology in the space of automotive, because that's what is new now, the newest, and the direction that we are heading. So because it is part of the group, so it is a very powerful group of people. And ngokuthina sizawucacisa nezo zinto ezo ke ngoku. Yeah. Because ngoku into nice into yoba ngabana umjita oseKhwezi uyafana ke ngoku now. Yeah. Besathi bona umzi waseKhwezi ke apha. Okay. Xa lo umzi waseKhwezi ke yena ke bekhe wawalka ngisuka apha eBhayi ungena enezenza izinto eKhwezi. Walke apha jokes zola betha enyawo tampula ungena ngapha ekhaya. Lo mjita betrenda too much ungena eCape Town. Thini uzalana ngokudibana nenkawu ngoku uyakhala ngoku. Yeah. Nkosi yami. So he's one of us now. Okay. We party family. Yeah. In Pinjamben invited now for Christmas. So we are close. Zamuba iKhwezi xhaphakile. Ikhwezi shouldn't just perish. Yeah. You know, because really in a background rich. In abantu produce abantu that we still look up to. Really. Wow. You know. So mamela ke ngophe Khwezi kubani igama lewele? Ufundile.
Oh, ithandiwe imfundo ufundile. Uleli lasithi kuthiwa ngutamkhulu ongasekhoyo. So I suppose babefuna at the center of our lives. Uye wafunda kufundisha? Ufundile? Asifuni. In his nature, ukukhula kwakhe ukhule ngumuntu ofani kunami. Mina ndikhule ndi more serious. Yena uthandwa more ngabantu abaninzi. Because une sense of humor a lot, and around people laugh till their tears fall down. Kube ilona naleli by comedian. Nanso ke serious uleke seriousness, because he would have killed it quick comedy because it's in his nature. That's who he is. Sense of humor. Yeah, uyabathanda abantu and abantu bayamthanda as well. Makathatha gigs of MC, you know, because there's money. Yeah, ufuna kuyipolish ke lanto. Because not sonke are meant to go same route, you know, but sonke sinako uphumelela one way or the other. So just a quick nje phaklo part le. So xa ngamawele benga nikhe nafunda nashiyana ke ngoku. It was weird. It was weird because sambe kunye so hlukene high school. I think it changed behavior more than anything related to the capacity academics. Behavior. Mnandi ngumuntu always took the serious note. Okay. So bendithule kakhulu compared to him. Okay. So even besilale roomini 1 for ixesha elide. So sinebhedi ngapha nangapha, you would tell who is more organized. Iroom 1 nendlela senza ngayo izinto ziyashifta. Yena ungumuntu carefree more. I prefer to be in a space that's more organized. Wow. Isihlangu zami uba ndithengele olelathanda uyithetha ke lena ba then bangaba ndisifuna isihlangu ndifuna esi more expensive cela ungasithengi esi until ube nemali yesi ya. Okay. But the advantage is once ndibe naso sasihlangu I will keep it for longer. And look after it. So I will have fewer items but quality items. Wow. And then just preserve and go to take care of them. So different to him. But next week's pillar fuck a So yeah, that's the beauty. So I can even believe banguyoba necheri qala nawe. Was born against offside. Yeah, mhlawumbi I suppose I think nalapho endwebe kakhulu. So yeah, I think I know for a fact I was very slow in maturing. I was very slow. Serious more than I was bendonqena mandibeke ngolo hlobo amashare. Bandisenayo lo element even today. So it's not easy for me. Ndidla ngothi xa ndithi you know what, I used my other talents to get umfazi lo naye. Okay. Zange ndim approach ngokwami. I used people around me. Hayibo, siyeza up. If you can do it for me, why should I bother? At the end of the day, zawuphelela apha. So yeah, no. So eski like ngoku ngeziphi subject enizithathayo okanye ozithathayo ngoku? So esikolweni a high school. Yes. Because it could be comprehensive high school, so basically we call it technical, commerce and all that. But basically we call it technical. I think this is what groomed my foundation because I'm still in technical. Because company engisebenza kuyo service engineering and operations as technical training for the dealer network for South Africa and the southern region. Wow. Sub-Saharan Africa region. So it's been like that for a couple of years. On my previous employer as well, I did the same for the Southern Africa region. That includes Botswana, Namibia, and Mozambique. And the rest of the dealer network in the country. We were talking, I think, over 110 dealers across the nation. So, umsebenzi wami undambisa. Ngoku yabona ngoku ne abantu le nto yitsho bayazi bangumuntu osuke ekhwezi. Yeah, ngumuntu osuke ekhwezi. Abantu basekhwezi bafuneka bacace. So ndenze i-technical
kwase high school Alright. yandishape ke to choose my strengths in terms of which technical concept I feel more comfortable in doing. So bekukhona i-Motomax, electrical, woodworking, body panels, welding, those kind of things. Then ke ngoku usithi xa ufika standard 7 uzayo ko-8 choose Okay. which one do you want to go forward to i-matric. All right. So ndakhetha i-electrical because I felt like I'm more stronger kwi-electrical. Funny enough uba ndizophelela kwi-automotive nje i-Motomax bendingayifuna uyibona Bungayifuni? esikolweni because itishara yayinditisha ndikhe ndayiposta I think early this year usweleka kukatishara uBotha. Okay. Hey yayisibethe yayinecane ende engaka isithi ngisweet pie. As a result sasiyifailisha out of fear la subject e-Motomax. Oh, yo. Sasiyifailisha because ayinzima because it's a new concept for emntaneni. Ngoku siya-understand better because we teach those concepts to young people as well as old people. So you can understand how the method needs to change and be adjusted. So sasisafarisha kulo methodology in terms of delivery for training, for developing of young skills. So to high school ke sasenza ezotechnical. But then beyond that ndayofunda e-college e-Russell Road. Oh, upase njani pha? Ndipase standard Nje. high school nje Thiza. school living. Yo. Fumane nje abo C pha abo D pha. I was happy with that. Yo, because at that time when bilithini phupho ngokusesikoleni. Well, esikolweni ne mna this is what I always realized. Ukhula kwami benzine role models. Particularly I had umalume as a very close role model. I think for many years wayengayazi noyazi yena lonto because I always looked up to him. He was a reverend. Usweleke ngo-2020 naye kunye nenkosikazi yakhe kule COVID. Hayi bo. Umfundisi uMadolo, you probably know him. Hayi man, Umalume Tshatiswa wami. nguye. Yes. So Udiba Madolo is my Ndatshatiswa uncle. nguye. Yeah. So he from very young age because he's basically close with his family. And I thought I would end up as umfundisi. But uphuma kwami high school zange ndibe nayo nento ethi I would take up ubufundisi because izinto ziyatshintsha and you look at i-report yakho nokuthi zeziphi options onazo to go forward, So it's mna i-life yam ayizange ibe simple straightforward obangaba ndingathini, but one thing endiyaziyo once I grab on it ndenza sure. So ndikhule ndiyazi ke lonto kangangento yoba badla ngothi abanye abantu esikoleni ngosasakhula kwakukhona into ye-4 windows of perspective or something like that where you have izinto ezaziwa nguwe ezaziwa nangabanye abantu. Okay. Siyazazi nam ndiyazazi izinto ngam. Sure. Zikhona izinto mna endingazaziyo wena ozibonayo ozaziyo ngam. Okay. Which is one of the izinto mna I can personally say zindincedile. Because kwi development yam ndizi-associate necawa, youth elutsheni ecaweni. So we were led by abantu abakhulu abangaphambili, abanye with certain expertise. And then you would pick up when you are given roles of leadership. Because these people they see as izinto even though wena ongakaziboni that you are and you are able to. So utata uMajola, I'm name dropping. Oh, okay. uMajola lokageme, everyone knows him. Sasi trainwa ngabo leadership yolutsha ecaweni. And I remember ikhona into wayedla ngoyithetha ndidla ngotsho kasifonelane athi wawukhe wayithetha le nto wena wathi xa uthetha ngami at the time I didn't understand quite uba unomuthetha uthini lo mfo because unesigezo mos always. So wayesithi umfundo uyafana nehagu wena yabona uba ngaba awumsebenzisi
Mthatha umenzise into uyodibana naye esenyunyweni. It's easy for him. So they had that vision yoba masimenze busy because good. Because if you don't make him busy and let him idle, uyodibana naye entyumpa-ntyumpeke edakeni. A young person, that is very, very important. And if you are a leader in society and you are able to pick up abantu abatsha that abasedakeni and be able to say, you know what, I'm going to take you out here and make you busy because I see something in you. Because that is how this study is about. Where in the blind spot you will see ukuthi zikhona izinto ezibonwayo kuwe wena ongakaziboni, maybe ongasoze uzibone, but because omnye umuntu uzibonile kuwe. So it's a combination of things. Wow. Jonga yazi banga le nto ithethayo, I wish wayekhona life in yam lo mntu because kwenzeka loo nto kum. Yes. Kuba ndakhululeka. Yeah. Then ndazibona ke ngena ezindaweni. So i-powerful loo nto. Beautiful. Bangabana in fact noba ungumntu akumelanga buyayekwa nje. Yeah, of course. Because lo mntu ngokune energy, lo mntu nezinto, and then ngosambona sengephoza akho mntu umgayidayo. Yeah. You know kukhona ichap endithanda uyilandela. You probably know him. He's well known. He's an author and also a motivational speaker. Ndimamela sendisejimini because I ndithanda ukwenza 5 a.m. Instead of listening to beats on my earphone, listening to his voice. Oh wow. Semdala he's in his 70, close to 80, but early 80s, late 70s, he was already dominating public speaking. Les Brown. Oh, in one of his talks, Les Brown, and then zandicinge ngale nto sithetha ngayo ngoku, you know. Unento a believer kuyo that the successful you is waiting for you. Wow. And some it's waiting for them at the graveside where abantu abathile umuntu uyabhubha ena 26 ephila ayongcwatywa sena 60. Hayibo. And the saddest part is that the successful him or her at that point is still waiting in sorrow for him to get to them. So you are right, perfectly correct when you say wonke umuntu nayo indlela yokuba angenza some impact, change, positive change in life in. Mhlawumbi it takes someone else to just spark that kuye. You know, this is what we do in skills development because it's a learning environment where we teach people how to improve in their work and how they can actually improve in understanding the business and how the automotive industry is. Mamel, ndikufuna njengoba upase ngostandard. Yeah. Ndikufuna njengoba ulapho nali olidibona results nawo ubona results ufuna uyapi. Kwenzeka ntoni ngela xesha? So mna ndandifuna ufunda because isikolo ndandisithanda. Even though ndandinabo mischievous, there are traits and sathi nangoku ndandingumuntu othanda ukuthi ekhona la concept ekudala kuthethwa ngolaunch. Oh, ngala majita launchayo. Okay, dama kandifunde man. Yeah, ndiyenza mess up with you. Mna ndilali ebusuku. Then xa uyothatha ireport ndihamba ndedwa ndihambi namntu. Yo. Andisathethi loo nto. Yo. So I think ndihambe naloo concept a lot. Even nangoze ndimdala ke ndizibona hey man. Lonchila. Launch up. Nango 5 am when uyajima kodwa wena besisitya rongo. Yes. Yebo. So abantu abatsha they need to be vigilant because ikhona land. Ikhona sengekho intentional. Abangaba ucinga fana ba wena because you are in a group of people nonke nihamba ngokufanayo. Kanti aba umuntu ne individuality. Ukho abantu abanesiphiwo sokuba afunde half drunk. Yo. Wena ufuneka ufunde chapter 1 ka10 ukuze uyi-understand. But because awukazi understand, you're still young and naive and full of hormones and all that, you end up ke ngoku uloncheka in that way. Sizibonile zonto in the learning environment. Yes. So it's a very interesting part. So
uphuma kwami eKwezi ndandifuna ukuqhubekeka ne-electrical engineering. Okay. But I couldn't go to a PE Tech. Couldn't go because at the time I PE Tech. Ne? Okay. So ole classes again ndayotsho ukwenza eza ends just to buy time. Then I realized, but you know what, ndinida usebenza. So ngeyiphi uya kuyo ke ngoku? Yeah. So ndenze N1 to N3 ndaphangela. Uyaphi umenza phi u-N1 to N3? Erase Road at the time. Yeah, I think now it's called PE, TVET. Yeah, but at the time, Erase Road College. Andikhona ke pha. Yeah, yeah. Cha ke mna ke Yo, wayemninzi umuntu ophaphayo ofana nawe. Amajita amaninzi aphaphayo PE ayifunda pha. I don't know if you remember Jamie Russell ngapha across kwindawo yepool. Yeah. Sasithanda udlala pha ipool. Xa uhamba straight further ngapha kokho la ndawo yecinema ukuba ko Tuesdays. Pine Dondo. Yeah. Kind Park. 7-Eleven. Yeah. Yeah, kind. Yeah. Kind Park. Yeah, R5 move on a Tuesday. Yeah. Dondo. So yeah, I was part of that era. Yeah. Sasingqubana phayana. Yeah. Sigilana nje. Hey mamela use Russell uphuma eKwezi umfumene matric wenze up to N3 ufumana phi span ke ngoku. So Andy umnkosikazi kaMalume, I still remember what Malume said. Xa sisiya basodlala sencokola nje kucaba une forms zomsebenzi andinike kuba hey kanti nami no apply yena sekuyaqeshwa endaweni ethile. Okay, ndijonge kusemini noma kwakungalamaxesha or a little bit earlier than elixesha lekathi. So ndithi hayi no ndizawuvuka ndiyise aunt yabo. I still remember ilizwi likaMalume athi kum, don't do tomorrow what you can do today. Oh wow. Wandinika imali yoba mandiyolifaka application now if I can do it now and not wait for tomorrow. That was the beginning of employment. Wow. After that, so safumana lo msebenzi. That is that Madolo. Yes. Udiba Madolo. Yes. So it's mna andingumuntu wofunda incwadi. Liphi wele ngoku njengoba ubusy wena usenza lento. Usamokana nofunda isikolo yena noma nechinjwa ngapha ustot ngapha achinjwe kwesi sikolo akafuna unxiba uniform sevela ofunda na kwesa sikolo sikaDuze oleli lifuna umfaka endleleni. Yebo, so ngela xesha ke ngoku igap is widening. Because I was focusing on my self development more each day. Jonga nina ngaba kwi-university ethile uprofessor afuna ukuthetha ngani be case study. Yeah. But twins kuyakwazi ba omnye acinga ngolhlobo omnye enza ngolhlobo in the same household, same father, same mother, same upbringing. Hey, nomshumayela ngashumayela ngani. Yes, same income levels, if benefited from the same source of income, yonke into iyafana. Akho mntu urojweyo, sibethwe soyithunga okufanayo. I remember besibethwa ekhaya akukho neza flat zisebhek. So ngobe sisijola, si end up ngoku si outhisa apha endlini. Betting up. Hayi bese sine room ezohlukeneyo ezwasikhulu. Alright. Yebo masiba hayi fondini iya bangaba moza awuthisi istandard uzawuncediswa. So it's a war out there. So wefuneka wenza iplan awukwazi noyobhukha indawo. So besine strict rules endlini. And ke sikhule ngalaxesha le corporal punishment. Besikhatywa thina. Ningena nchwechwe niyayazi thanga ibukela iTV ngexesha elithile. Nakusasa yonke lanto. Beyiba iproblem xa kubakusasa because the time ivuka bayisavuka nawo. Ngo5 ibukela icricket bakudlala icricket funeka uyazi bangcono ungayithathi la risk because the time ivuka ngo5 ibukele la cricket uzawuphuma pha uzawudlula apha. Yo, akunika sevestireni. Iyo lady lithanda kuva i-backlash system yophuma phi mna vestireni. So yeah, it's an interesting outcome from isizalo.
njengoba singamawele nje but asifani kwiinto ezininzi. Hey, hayi nami Asifani. iyanifascinate man like Yeah. like cool. That's funny, but we do get along. We do a lot of things Niyavana. together. Siyavana. We've got no issues. Even though sometimes I find myself wanting to be a bigger brother to him, and But he gets like, irritated. go for omkhulu. Yeah, ndim omkhulu. Oh, waphuma kuqala wena. Yeah, Umshiya how many minutes? I never got to those details. I can tell you about ndaphuma kwakungolesine of that year, that week. Yena uphuma Friday. I waphuma same Thursday Oh. of that day. But yeah, I details that clash. I'm not sure if 1978 still archives though. I don't know. Umama kakayithethe. I'm not sure if u detailed ngolo hlobo. Oh, Yeah. okay. Hey, yajonga iyanifascinate nyani sengqamile futhi phekugqibeleni ba lenza ntoni wele ngoku. Bana ndilifuna njengoba siqhuba. Now udiba uyaya pha ngeyiphi indawo yakuyo? Nofaka kwi-forms. So sasi faki forms at Delta at the time. At Delta, Isuzu GM. was- yes. Evolve a few times. Why Delta, then waba GM, abuyela ku Delta, and then from Delta yangu Isuzu. I understand. Park like Kempston Road. No, not a Kempston Road. Kempston Road was mainly for commercial Okay. plans. Pha ezantsi. Yeah, it trucks, vans, ne KBs, bezenziwa Kempston Road. Okay. Then passenger vehicles bezenziwa Strondale. Oh, uJem bekhona eStrondile. Yes. All right. Yes, uba usekhona nango. Oh, park la ndawo i-1. Yes. Oh. So la plant be produce Astra, Cosalite, you know, the Hammer as well was also produced ngela xesha lethu pha. So yeah, it's that plant. Yo. Ake ndakhumbula ke ngoku kokho i-TSI kanye le 200 EIS. 200 IS. Yeah, i-200 Wayeka IS. ngoyewiswa nowiswa. Kuthiwa hey ayijonge idisconnect Yaphela intswembu. iyekwa, yeah. I-flying squad banayo Yes. intswembu. Yeah, no, I remember. Those are the years as a builder. Oh yes, andisitoti ngela xesha. Hey when ulungisa life yakho, damn Yeah. it. Because it was also after Russell Nam. Yes. So I remember after Russell ndonwabile. Okay. Umuntu wefreak kwenye level like kumnandi kakhulu, and that kukho gqirha endithomene nabo bazingena ngeziway kwamaginza khondoni, you Yo. know. It was around elo Hey, xesha elo. inphosile la era yamaginza. Ncedakele, Abantu man. seyoyika You Inphosile. ayincedakele kakhulu. Yeah. So now angasiluzi umuntu wasekhwezi. Yeah. Usuke kulaa desk yasekhwezi. Usenza asesebenzi bazenzayo. Wayongena eRussell. Now did iRussell neza nto zenze part N3 nesikolo nekhwezi ikuncedisile for ungena eGM? Jonga, GM ndifike ndayi-operator, right? Okay. I think I was about 21, getting 22, galanyanga 99. Okay. Kukho i-program yayisenziwa ngurhulumente kwi-Department of Education ezama uku-improve i-skill level. Okay. I suppose ke inento kwenza nolungisa i-market for i-investors. So kukho i-program isarana nangolo program, even though iranwa zii-businesses now ne-industries particularly ekuthiwa i-autotronics. Okay. So it's a similar program to apprenticeship, but Alright. it's a learnership. Okay. So incedisa aba bangaqeshwanga uba mabafumane skills ukuze baqeshe. Iphinde incedisa ne industry to upskill i-labor force. So as abantu abatsha sayongenisa eholweni sanikwa i-examinations that year. Wow. Nibangaphi? I think there was over 350. 350 abantu. Yes. Abantu basokwindawo ngendawo. Yes. Masikhabe sithi ngokukhona Base-planning. Ukho abanye Yes. base-VP, Yeah, ukho abanye i-backgrounds i-different. different. Yes. Khona amakhaladi. I'm telling you. Khondondoni. all Wena sorts. usuke khwezi Suke Khwezi, naseRussell. naseRussell. Yathini into? We wrote, 2 of us got the learnership out of the lot. Not umntana wasekhwezi kaloku. 2 of us. Not umntana wasekhwezi.
it's andothusa nangoku londo leyo because it really because the examination took the technical capability, the technical capacity. This is what we assess xa sijonga skills capacity. Sijonga uba lo mntu unayo na phofu capacity yothatha technical concepts. So examination was testing for that. So I remember this other guy, he was a bit older than me, wearing Plaki from a Motherwell. An ordinary guy. You never think about, but when we started studying, I realized how he got that leadership. He was very smart, very talented, technical. Samazi ngoku. Saphangela mose eVW so bayi-2, but shortly ndanyuka kuye ndayotsho kwezinye departments. Ndayotsho ndophelana na kwi-training and as a trainer. Sema yena awusamboni kuna ko Facebook. No, wayemdala. Sasidla ngothi utabani because wayemdala kunathi. I mean, he was already grey in his head. So wayemdala. So I think he was in his late 30s. That was old ngela xesha. Because I was in my mid 20s, I think. Yeah, ngela xesha. Iyahlekisa into ba kuthi kubizwe athi umntu ubani umdala kakhulu. Ngoxa umamile age yakho lethetha ngayo ngoku. Yeah. This is why sithanda usheva kangaka. Okay. We don't want to show. Kumimpandla nje. Yeah. Inansika andifuni sidlule kancinci ndifuna abantu basekhwezi if they get to watch this Yes. utisharo phayana kwa-technical ndiyafuna le part ayibonisa iklasi yakhe. True. This episode Yes. yasekhwezi. Okay. This episode ndifuna umntana osekhwezi ayibukele. Yes. This episode ndifuna umntana oseRussell ayibukele and hear ba ubomi bakho buphelele phi. True. Like I mean yayiva nalento bangabana uthi ungowasekhwezi ubudlule eRussell ukho abantu bayi 300 and something pan niphume nibayi2. Yes. And alona umdala nakunawe. Yeah. So for the age yakho ibethile age yakho. Yeah. Yena utabani bani lona sene family e1010. You know? Yeah. So into enkulu leyo andifuni sidlule kuyo ngespeed ngathi ayibalekanga. And you know what, wena Vovo, there is this mandithi stigma esikhoyo esiyi-cloud amongst abantu abamnyama. And I'm dithetha lena with deepest passion because ndisebenza ngazo ezi zinto. I understand better on different races. I've trained all sorts of races, all ages of adulthood, corporate. So I understand Lendo better than most people. That lando yokufunda ku-TVET college ayiyondo yokuba uyoncamela. Thank you. Sisokola kakhulu ukuzama ukuxovana nabantu because abantu bafika nakule field ye-technicians bafike bacinga uba yindawo yabantu abangathathiyo kahle. Yes. Man. Because kusetyenzwa ngezandla mostly. But now i-technology has evolved so much that ungasebenza emotweni izandla zakho zi-clean ngosho. Akho need because sebenza nge-computers. Umakhenike lokhu thina siqhele umakhenike thina angcole akunokwazi nomhaga umakhenike. Siqhele nebhlukho yakhe apho kuvelile nje into phangasemva emnyama uphethe izinto sendimbona manje lo makhenike uyingxaki apha nje ubrabani and ufuna ukucacisela ngale moto yakho xa uyabona uba andihambi apha. Ngokhona umakhenike wayeseMasangweni, my first car ngiyothenga the next year after ndiqala uphangela iCity Golfable. So ndandisa ngena ke kula apprenticeship so ningakwazi kakuhle usebenza emotweni. So imoto yami ine problem nestarter that year. So ikhona le Groenman ihlala pha eMasangweni. Xa ungena pha electrician auto electrician ethile ke. So izawunceda ukwenza laa nto. Yayenza laa nto until ndaqala la chapter ye-starters and alternators. After that zangaphinda ndibone. Ndandiyenza yena uma nebhuta
No. Athi I did because ndandingekafika ndithi ndandiseyilena yena wenza uyayenza imoshakala. uyamane basebenzele into obuze uphinde ubuye. Okay. So, and the systems were more conventional. I mean, that Golf was a 1986 model, 99. So it was pretty much conventional. Ingenazi electronics. So bembuyibethe msinyane Yeah, yabo. easy to replace all this uthini phele. But every time bayanyokonyela mos i-bush mechanics anyokonyela so that ihambe ngoku le moto. Yeah, Koma na uthi hatho. Hands-on, istartile uhambe. Until every time one phone you get more interested by the systems zisebenza njani. And then you start to touch your own car. You open the bonnet yourself. You do your own service. Ufunda better. Then langocho eklasini with technicians that thina ngoku sasifunda as systems. I-mentor yethu was so strict at the time in terms of making sure that uyayazi the system. Izitata ne-alternator ziklinwa nge-paraffin uzistriphe down and then brush off i-armature ne-commutator around all grease and oil and all that. So zinga-deliverishwa ziyi-about 80 edramini kuthiwe take them apart. Zimdaka ezinye zinodaka bezisebenza zigqayo phaa funeka sizisevise. Yo. Jonga besigoduka uvasile esinkini ngesepha uthini but ihlale la parafini ezinzipheni uyolala nayo ibedding yakho inuka iparafini uphinde ubuyele kuyo for months on end until you can smell a faulty starter. You can tell these are brushes that are getting worn because you are being trained to understand your concept. So it's deep when we talk about learning, how learning is prepared and how you groom people to skills. Nabantu besikolo, one of the projects esizenza zamani sibatsiba ke mna for. No, it's good. Iklomsebenzi kukuba ne project, one of the KPIs to identify isikolo ne needs and then near corner and deliver. But in the process of doing that, we talk to them, explain to them, Uguti, what does this mean when I follow this path? Yobangu mechanic, your funda le subject, stripping a gearbox, stripping an engine, using this equipment, using these tools, and all of that. It had in a long run. So sithetha nabantwana besikolo, trying to spark lando sasifumene nathi. Yoba umuntu I feel into but you know what I think kuthethwa nam up in my experience of training I've converted a couple of people kukhona abantu ababezi accountants because training yethu we managed ngakwethu so we could diversify kwalapha kwi industry we would assist sales abantu abane sales background to be able to sell better because to be able to sell the product you need to know the product to a certain extent. So we have short courses and train them so they understand imoto before they go and sell it. They need to understand if it's strong headlights, what different types of headlights we have in the market. What is the difference? What is the difference between a halogen bulb to an LED bulb and so on? So you get to understand so that xa uthengisela umntu into one understanding yayo better. So training here was used ngolo hlobo because especially in my previous role because bendihleli ixesha elide pha. So I would do nothanda pha. So different departments, warranty side, they will come to organize and develop a training that talks to warranty, how to work on warranties using technical know-how. So you very interesting training ajonge only on technicians or workshop or after sales and all of that. So it's broad. Klasa sibonisa ke ngoku the young ones who aspire to be in the automotive industry. Obangaba, you know, with knowledge of technical these days, you don't need to be dipped in oil. Wow. To be a good technician, you need to have the passion. That you need to have. I mean, we show passion to train guys. The least we expect of you is to give back that passion.
because abantu abaninzi are lost in that field. There are technicians zipha because ziyawubhatalwa at the end. They're chasing their hours. I'm telling you. So it's flooded with a lot of abantu abathathwa ikhona ke nento nepotism. Utata ke uyinto enkulu pha wathatha umntana ke onqena isikolo mfaka pha beyi-technician. Azothiwa nyadavu apha kuthi eklasini simtraine simkhukhe akwazi usebenza. Azophatha abawa. Yes. So it's those zinto ongenazi avoid. But when you talk to people from pha emsileni preparing an investment for abantu abazongena kwi-market in the near future, silungisa abantu abafunayo ukuba lapha, so that siskipe ezaa stigmas ukuthi if uyofunda eRussell okanye ufunda ePE Tech, ePE TVET College upasanga kakuhle. Yes, pasanga kakuhle okanye applyanga on time ufumelanga bursary or whatever those kind of inazik ehamba nazo, yabo. Ngicela ukuthi mna into nami ebengincitisa ngokwenza into wrong ngayo. Yes. Ne? Mna xana kukho umntana ekuspendwe imali kuye waya eGrey, waya eSt Andrews, waya eWoodridge, waya PPP kum ne for ixesha elide ngokube ndiyanga ndi-expecte laa mntu into yoba ngabana if uzawutshuza iscience funeka abe yi-scientist esebenza kwaNASA. Yeah. If uzawutshuza icala kwa-health andifuna abe yinesi, ndifuna abe yi-surgeon, because in my mind how can kuspend imali ezingaka kuwe Grey, how can kuspend imali ezingaka kuwe Woodridge, how can and then yes kum yabo. It's only ke ngoku later as umuntu omdala ke ngoba ndiyibona different ke ngoku into yoba ngabana hayi wethu uyakwazeka umuntu ulobe sewoma high njengawe njema ulapha today. Umuntu oyiphosayo noba why you are here, it is because ungumntu waseBhayi ebefunda eKwezi waya eras, and that you are far ebomini. Yes. Like uyazivela nelanguage oyisebenzisayo yabona ngoku njengoba uthethe ndiyazibuza futhi noba akumelanga uba ndi-technician mna qala ngoku. uyenza ivakale kamandi. You know, it's because there is a beautiful skill to have, and indidla ngothi candidates. This is what it was an investment and it's coming back Guti as returns, talking about me in particular. Is that how we technician, you gather knowledge, and I studied talent management as well. So you collect information, you archive like you are doing in your business. You keep information. If you spend 10 years with all this gathering of information, you then have a 10-year rich information. Oh, wow. Because with technology, I'm telling you now, it changes so fast. We always have to go back to develop content. Because imoto entsha iba uqhuba BMW 3 Series ka 2025, a year later the same BMW would have changed izinto ezinye ungazazi when bazitshintshiwe until uyise back into the after sales to be handled. Because if your water pump yaka 2025, Business Sense tells you indoba you can't keep the same water pump for 10 years. Business bafuna usoloko uyothenga into entsha, funa ukuyothenga enye entsha, funa ukuyothenga enye, support manufacturing, all those kind of value chains. So iyafana ke information, knowledge. When you have been a technician, you make sure that you are a good technician by attending our trainings. When you are a good technician, even if you feel good, you know what, ngoku ready to move to something else. Or maybe you want to be a trainer like me, or you want to be a service manager or a DP or whatever, or an accountant with a technical background. That information, it comes back later in life, and you become a differentiated person because you have a technical background. So
ayikho nje into, I think abantu abayang, it's important to understand that ayikho nje into ekuthiwa imini apho kufuneka uthi guards down, Yo. because le nto uyenza namhlanje usebenzela into yoba ngenye imini zibuye ikusebenzele. Wohluke kuvovo, wohluke komnye umuntu owenza le nto uyenzayo, because wena wawuqale wenza le nto. So better service managers are people who have also a technical background, amongst other skills they may acquire over the years. Abantu bayaqokela, this is what abantu abamhlophe are very good in doing. Thina siyalekisha pha kula field. Sicimba fama xa uyi-technician uyoba yi-technician or awuzuba yi-technician oko, but while you are a technician, work hard to be a master technician if you can. Okay. Mamela ke ngoku. Ungenile phakathi GM, masikhabe sesitsho wenzile. Ndikhe ndakuthrowa ine-masters ba. And ndiyakuvo yazi jonga. Okay. Yazi kukho into endiyakwazi umamela umntu for a minute or two. Okay. Ebalisa nje isitori sinormal. Like ungabaliselwa isitori siyi-1 ne ngabantu ababini. Okay. But uve lo ubalisayo kwisikolo apha. Okay. Yayiva ne? Yeah. Apha isikolo sikhona. Lona uqeqeshiwe. Lona basele nto iyi-1 ba ndavuka and then Yeah. then kwapha next door bekukho mali bekisela pha izolo. Then uba hey bingakho ipart bengho need le information kule nto baliselwa yona. Then onesikolo ayiqokelele information akufake na for the context for you to understand ba ithini into ihamba phi ithini. Yeah. So nawe ke njengoba ubalisa apha uchaza siyavakala basikhona isikolo. Yeah. Uye wahamba wathini ngesikolo and yakunceda njani ke ngokuba ngabana angathi umuntu hayi ndingwasekhwezi ndingenile GM ndigqibile. Yeah. Le nto itshoyo ba ngabana umuntu constantly Kaloku uyadevelop. besiqale sathi igama lami ngumfundo, so ndiyanyanzelwa imeko. Kaloku ndiyenda phinda phusela iwele lakho ufundile othi akafundi. So ndifundele naye. So I think one of izinto endizibonileyo that a competitive advantage into yesikolo, and because I'm in the learning and development space, Alright. sibalulekile uba ndibe ngumzekelo, because I mean I aspire a lot, I inspire a lot of technical people. Ususa laa nto ukuthi sucimba fana abantu abafunde eRussell abakwazi ukuya euniversity. You know, ndandikhe ndaya ePTech ndafunda unyaka wayi-1 before ndingene kule learnership. Ndayeka because I had learned into yoba lo entry if unokwenza 4, 5 and 6 udibanise nezi trades. I did 2 trades. Ungafumana i-national diploma electrical engineering. So ndayeka loo nto yase-BTech. Ndadibanisa ndafunda N5 and 6 as well. Ndamdibanisa once I completed my red seal. Ndenza la diploma nda-aplya ndayifumana. So waba you-qualified? Yeah. You-qualified ntoni? So you get a national diploma. I-trade is a certificate as a qualifier after you've been tested. Okay. You write exams, you get practical activities, and so on. So 2 trades, the learnership of autotronics, lane levels, when level 2, uyakwazi exit. Nalo level 2, when level 3, unga-exit yosebenza ngale information, no level 4. So it's NQF level 2 to 4. Sure. Right? So, but like I say, azange ndiyeke ncam ufunda. Alright. Zange ndiyeke ncam ufunda. Kodwa ke I made a commitment. Ndayibranda to M46 in my late 30s. Okay. So ndathi I'm going to take up because ndandisolo ndinayo laa nto bahamba ndabawela uba nayo le degree. Okay. And ke mna ke ndingumuntu othanda nobaxa. All right. So ndathi I'm going to set myself this goal. Friends ziyayazi. My family knows about this. I've even posted this on my socials that I had this goal that I've set for myself. So ba ndizawuba ne-masters
By the age of 46, Wow. I would have completed my master's. So which meant I would do the undergrad. That's a 3-year degree. And then do honors. That's another 18 months. And then enrolled in my master's another 2 years. It's about 6.5, 7 years, basically, that it took. And I did that Oh, wow. with only one break of 6 months between my honors. When I finished my honors, that had a break. Kuba ndisacinga uba inoba ndizayifumana phi imali Okay. yokwenza i-masters. But then ndayifumana emsebenzini after ndiconvince i-directors. And then I got that opportunity. Ndayenza within 2 hours in record time. Ndayivala last year. So when I turned 46, I had my M46. Bekumele uba ngosize So it was a beautiful 7 years. Because ikunika laa nto every day yoyazi uba usebenzele ntweni. You know, conversations off air besithethe nge-mentors. I picked certain individuals for mentorship. There's certain people that I intentionally go into their space to get insights, to get support, to get mentorship and guidance. So I do that a lot, and I'm still learning that because I think it's an important element to be able to create networks. So in those conversations, ezi zinto zokuba wenze sure elifini uba ukuze ilife yakho ibe ne-purpose, ibe ne-energy, ukwazi ufumana le energy buthetha ngayo earlier on, is for you to be able to identify izinto ozifunayo and find a path towards i-goals zakho. So yeah. Mamela ke ngoku. Siya andifuni sithi simbethe kakhulu amfana sequiz. Yes. Andifuni simbethe kakhulu. Yeah, masibuyele quiz. Man, so kuyenzeka ngamanye amaxesha ikhwezi isokola utishara. Yes. It's imfumene utishara, utishara ufuna ukuziselela. Utishara aka-understand kwayena le maths. Yeah. Unazo i-plans or izinto zokuba ngabana ungaphinda unikezele the knowledge that you have ezikolweni so that abantwana xa becaciselwa like ngoku umntana onomamela wena ngokule episode anywhere for that matter whether it's a Newton Tech P uzaba inspired yabo by line yabo unayo into ba enokwenza unayenza pha Vovo one izinto if ndinodropa igama likaLuvuyo Dumbaza, this guy is very passionate about ubona ikhwezi ulapha eBhaki and his base, and he was also part of that WhatsApp group. Sure. Nomtheza job abanendidla ngothetha nabo about particularly this gap that may exist, because we know the reason why the program Autotronics shifted from government to industry and businesses is because it's easy for them to change according to the need, to adapt the content of a training to serve the need at the time. Because if you take that and uyenze ibe umsebenzi kahulumende, it is a good thing, but a tendency is that there will be a lag. Because by the time they implement, there's already a shift in technology. So that's slow. Yes. So it pays, it does not match. So there will always be a gap. So similarly with e-teachers, sinalondo, and kuyami ingcinga nokuthi because ndiyayithanda training, I can do a lot of other things, but training, I just have a deep passion in it because I've seen how it impacted abantu abaninzi. From kumamako. I suppose. Yes, I suppose, yeah. Itime ubuthe isandoni time yona. Itime yona yayisebenza eShell dala, but unfortunately yonzakala. Oh. So yayonzakele kakhulu emlenzeni. So nangoku yaqhwalela is limping xa ehamba. So sesisebancinci kakhulu. So it limited him ke kakhulu londo. But engumuntu osebenzayo ke between taxis and xa engathi una indlela thina phana pha, but yena already umuntu we teaching.
Okay. You know, So ithama yafumana imali amathambo. I hope bayekhona le asikele. So yeah, Vovo, it's very, very interesting and it's passionate. I'm very passionate about ezi spaces and that's why xa many chance yothetha nabantwana besikolo, really they need to be aware. Sibavuse early enough. Ndicela man ngokungakhange ndicele kuwe. Yeah. Ndicela uchallenger. Andibinathemba kubantu baka-government kodwa. Yes. Ndicela umuntu waka-government osemandleni okwiposition yo-influence nepower. Yes. Angakeki man. Yeah. Angakeki because like le passion unayo ndiyayiva nomuntu omamele uyayiva and akufunekanga siyeke from esuleleka abantwaneni. Yeah. Ndiyabelieve into yoba you wouldn't have a problem no flyer uze wenze lo workshop. Chances are mhlawumbe ufuna uticha abantwana. Chances are mhlawumbe ufuna uticha otishara. i-lecturer. Ungayilungisa ne-program because of xa umuntu owenze i-masters ke ngumuntu okwaziyo uprepare izinto. Yes. Yeah, I-prepare i-program. Ayithi i-program. Fakele. You know, interesting. You are very sharp. Naturally, you are very sharp because one of his stages on training is to be able to deliver a train-the-trainer programs, which I also did. Last year, end of last year, I had a train-the-trainer program. Ebendienza for my previous employer between Joburg and Cape Town. So I had to travel between the two regions. The developer skills or updating skills. Wow. The trainers between these two regions. So that the organization, in terms of the technology that they are bringing, ifigela ebantwini abayaziyo how to approach it. So silungisa method of delivery. Indlela enitraina ngayo ibe indlela esikwazi uyijonga ibalance. Wow. So that xa befika to us as qualified technicians sidibana nabantu sele belungisiwe. And if you take that to schools as well and say kwitishara, if you take that to colleges and say kwitishara, we are working on that leg where while government is doing it, there might be a lag, a delay for them to implement this work. Then kube khona abantu aba available. Now I would love to see myself in that space. You know? I would love to see myself in that episode, space. Yeah. Mayifike eBhisho, mayifike ePitori or Cape Town. Sisigqibile la part. Yeah. There's more that they can get. There's a lot and more. And I'd love nyamba mayenzeke lonto. Mamela bathi kudala sithetha abafana. Asikwazi udlula singahange sitsho uba ngabantu ifamily. Yes. Umama ukhona, abantwana bakhona. Yes. How is family life? Ndiyakhumbula ke bazange ukwazi umpleat umama. Wathuma abantu, wathuma abantu. Ndazama. Iitshomi zami noba zingandihleka ndaziva. There are certain people, I mean, Anele Kaba was a close friend of mine back then. Yeah. Unanzile Mrhwetyana buqaqawuli, also ecaweni, very close friend. Ndandibasebenzisile. Okay. One way or the other. It's a long story. Sayithetha ke you mean. Yeah. But I've got 3 kids. Oh wow. So I've got 2 girls and my last born, he lied. So Nhlangoti, it was a 4-year project. Okay. So it started and ended. All right. So ndibenze nge-4 years, sibenze nge-4 years. Okay. Omdala ngoku, on the 1st ngolesine, she'll be turning 11. She's a New Year's baby, Usisanda. Then Usansiwe also 2 years later, Okay. 2017. Okay. And then 2018, my son Oh wow. was born. So yeah, Sinalo family, beautiful family. Sakhulayo. Sambulisa nomama ekhaya. Yeah. Kumnandi bane family. Kumnandi bane family. It's always Iyaqoqosha, you know, and nangendlela owenza ngayo ngoku uthetha ngakhona. Yes. There's the life. Abantu bangayaziyo noba sizibize zikhamba uthetha ngazo. These are international or global. Yes. Which is the right way? International or global? Well, Sidilisngezi. xa ucinga globally, i-country yethu is actually
benefiting from a foreign direct investment. Okay. Ethi xa isenza decisions zoba sizise na as brands to the market yase South Africa. Okay. Ijonga uba zintoni ezi positive ngazo. Okay. Sizawutyala kumhlaba onjani. Do these people have skills? Because if we don't have skills, then because there's resistance. That's why we talk about these kind of talks. Right. So it's global. To globalize people is to try and empower them so that they are ready and attract investment. Yeah. You know, efonini yami wena Vovo before siyeke kukho abantu aba overseas endandibatrain abase UK abandifonelayo. Why? wow, Because that trade and migration is active. Abantu once babe skills, the whole world. Ake ibhayi ekwazi ukuphosa. Awuzucelebrate umuntu ose-UK sibeke apha. Siyaba-challenge but uba ba-slow sawuqhuba. Yes. I'd love to be part of ezinto zozenza. No, beautiful. Yes, and that sawucheckisha uba singenza njani. Okay. You know? No. Ndiyavuya man sibe nale conversation. No, I was not sure, but hey, I wonder Vovo uzandiprika kweyiphi direction. No, but even because But it was a beautiful and conversation. for a change ngoku Yeah. Facebook bathi obhuti basebhayi obhuti You know? basebhayi obhuti basebhayi abatheni. Yeah. You know, this is ngobhuti basebhayi ke aba ke guys ngabo aba i-conversation Yes, enje. standard people zanifumana ndihamba pha endlu Yes. nasedwesi Yeah, uyirepresentile idwesi, Yes. uyirepresentile ibhayi, ngoku urepresentile ne-South Africa Yes. and that ne-Africa. Thank you so much man for coming and asigqibisanga Yeah, because Definitely. afunekanga abantu beze apho kuvele kuthi cwaka. definitely. Kuyafuneka bekwi-follow up laa nto besitha ngayo ke guys siyayenza ke ngoku. Yeah. Thank you so much for watching uPhikelela podcast. Don't forget to subscribe and like and then ningaskipi i-adverts. Ningaskipi, you watch them. Ndiyavuya man ba uzile Groti, and on that note it is a wrap.